Welcome to today Fresh Manna. Obey my voice, Jeremiah 7:21 to 26. God still tell Judah people, una fit still go put una burnt offering join the other sacrifice dem, come chop all of dem. See, when I bring una grand grandpapa dem come out of Egypt, come talk to dem, I no only command dem for wetin dem do concerning the burnt offering and sacrifice, but I command dem say, make una obey me, and if una obey me, I go be una God, and una go be my people. Make una live una life as I tell una, and everything go better for una. But dem no gree listen or hear me. Dem dey do wetin their stubborn and wicked heart say make dem do. Instead make dem dey do better, dem come worse pass as dem be before. Since una grand grandpapa dem come from Egypt come reach now, I dey always send my servants, the prophets dem, to go meet una. But nobody among una dey listen or hear dem. Instead, una stubborn and wicked pass una great grandpapa dem. John 10:27 remind us say we be the sheep wey dey hear and follow the master voice. The question be this: we really dey hear am and dey obey am? God voice full everywhere for scripture, yet many believers still dey struggle to recognize or respond to am. Obedience no be option for Christian life o, na foundation. Leviticus 8:4 show am clearly. E say make we obey God simply because say him be God. That one don do. Obedience mean to submit or yield to authority. E mean to do wetin person wey get power over you talk make you do. The word for obedient for Hebrew and Greek both mean to hear a superior authority. God na the superior authority for everything, and him get supreme power. Him voice fit calm like small breeze, like as we see am for 1 Kings 19:12 to 13, but e still loud pass every other voice. To obey God voice no be suggestion, na command. Isaiah 1:19 promise say if we obey am, we go chop the good of the land. Obedience na key wey dey open door dey give us victorious life. But make we ask o, we dey obey God through him word or only through him servants dem? Many Christians quick to obey their pastors or leaders, but go argue with God simple instruction. Jesus make we carry our cross every day for Matthew 16:24. And that one mean say na daily obedience he want. Obedience no be something of mood or convenience, na lifestyle. For Jeremiah 7:23, God talk plainly, "Obey my voice." He no ask Israel for sacrifice, he ask for obedience. When we waka in righteousness, God go come use him own people, we come become him people, and him go come be our God. And we go experience am as our God, not just talk am with our mouth. Obedience na duty. Jesus show obedience to the Father even unto death, as Philippians 2:8 tell us. We too suppose to submit to God command fully. To obey God mean to comply completely with everything wey him talk. You no fit grow spiritually if you no dey obey God. Like Balaam for Numbers 23 verse 12, we suppose talk only wetin God put for our mouth. When we obey God by keeping and following him word, him go keep us. As Joshua 1:8 talk, when we obey him word, him go make our way prosper. Isaiah 30:21 assure us say, as we dey waka right, we go hear God voice guide us. Him voice no dey always loud, but him leading dey real and clear. Yet many of us still dey choose which area of our life we want to surrender and which one we want to hold back. We obey God for some things and ignore am for others, especially when him instruction touch our comfort or plans. Some believers go even choose to obey human voices over God own, especially when matter serious. But Deuteronomy chapter 26 verse 16 tell us say make we obey all God command with all our heart and soul. Peter and John for Acts 4:19 bin dey warn dem make dem no speak again, when dem warn dem make dem no speak again about Jesus name, even with the threat of prison and death, dem still choose to obey God rather than man. Today, we too dey face the same kind pressure, big or small, to follow world wisdom instead of God instruction. But the question still be, e right to obey man against the will of God? When God say make you talk, you fit talk, you fit keep quiet? God na the highest authority. He desire make we be him special people, but only if we obey him voice fully, as Exodus 19 verse 5 talk am. The matter still remain o. You go obey him voice or you go ignore am? The reflection question today na, I fit recognize the Lord voice well enough to obey am steadily, or I dey always find excuses for disobedience? How I dey intentionally dey listen and obey God voice for my life daily? I dey willing to obey God even when instruction dey hard or inconvenient? Make your prayer come be, Lord, help me make I dey hear your voice clear and obey you quick, completely and with joy, no be matter wetin you tell me to do. In Jesus' name, na I pray. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contacts to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us for our Fresh Manna channel. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or you fit follow us for blogger.com for Fresh Manna. Email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.